Tana mate sala anu. Tana jar ka kananna mi tobok. Anu na sala anu. Tania kamateanna na Ronald. Ta pa na mate tu. Iyo. Iyo. Tan bisa di anu. Iyo. Sapu-sapu to bene tu batu. Anu mi nene' tu dolo ta tu. Mere tu manuk ite ni ato. Iyo. Tangan, solo tole. Itio, tallu. Ya telah mi parere ya. Parere. Nanani mo ya to mamma. Yo. Dako pena dia la tu raran, raran ya la dako. Ale, pas kalau me. Ya. Iya tonna. Melo mo to. Iya tong kutiro itu. Yo. Saksak mura to. Oh, tae' mo kami kita apa sola tanta Cerewe to. Kami to ko na kami tanta Cerewe saksak ko te. Wih, to oh, sanu. Cerewe mo kabungkiloli to. Iyo. Mi. Yang penting sundun pennalukan le. Mau ke dirarang, mau ke dipiong. Utu langsung dikukus. Dikukus segala mana. Kan tak anu to opo den tu. Baka ini mau woi, na mero mo papa rokko to. Mero mo masuk. Tak iya pesan. Wah, iya, saya kena pakai dah. Juga gimana tuh dipalkan? Padahal lima kali sapa. Hah? Duit udah. Kita kembali bersama Palembang ini, guys. Iya. La dirarang raka Palembang. La irarang. Aya ke tambuk na lepiong. Oh, iya. Moi kapala Lembang apa na tandai duka pe tuara. Mantap memang Palembang. Iya. Ta oto rase to di seo to di kota hose. Ta oto di daka. Iya. Napa na di daka ke demi? Iya, aduh. Miala siapa lona? Baru kan dia keso dolo tu rarana siapa te? Ah, pala ni pala. Ah, rarana alam. Pala orang tania baik kita rarana. Salam buat ambeku Palembang, Pak Jordan ini Palembang. Rahayu. Sound system, Mat, sound system. Pakai mic. Ritual mangala batu. Saat ini dilaksanakan oleh Palembang Soloso, guys. Manna tu la miala ando'na te. Lekomi keluarga da mai Malakiri. Iamo de tu kapuana Palembang. Iamo te. Ah, ya pendek me tu. Ma'perangi komi e. Ikomo bukunna padang, ikomo balo'na padang. La dipabendanko tang marapo, la diosokko tang malayu. Woi! La ditananko lan tandung kalonaran. La situtuan tua'ko lako rapu talangmu. La mendadi pesselean lako to ma'rapu. Mipomasakke lako mintu' rapu tallangna. La mengkaringangko. Belanna ikomo. Sino kamu tanami perutku ya. Ya. Batu sambalina sama mete ditare. Yang ku mantareo mo ke buda misi 40 si 50 mantareo mo to. Ya. Ya mo ya, tu mapahang te mai keluarga da mai Malapiri, ta amo rane dikuapa, nasititian ke denni loki mangala batu. Natande kalena mai keluarga da mai, mua dipasibapang anda. Tolena panganna o. Ya mo ada atau menggaronto, jong ada, kasoraya. Sipe itu batu ke lo diala kuma musti dikeraraya dipatodoi rara. Na buda ia tu tau do anu nakua ada atau temo. Tae ia dikua ada atau temo belanna sipori pa ia padang te mai ada. Acara bisa diroba tu ada. Malanta sua. Ianna dikombongan nalani kada tu. Paria bangsia ada bangsia mai to. Sia to tu. Tapi ia tu aluk tae ta bisa diroba itu aluk sama kapori mai to dolo to. Kaisa itu kita to manggura sia. Tontong na bang male. Pokoknya anu susi te menta tiro lako tontong na tau ta. Kata apa matanta. Nah, bisa ko pengenan. Kaisa. Bami. Andapi mo. Oh ya. Ianna desiani ti anu bang mi dako pa mupasi eksekusi tu anumu. Oh ya, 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 oke. Betul, betul, batu misa, dan lambat tonde na to. Ya, oke. Jaringan tu. Jaringan, tak bagus. Bang kamu, bang kamu. Lanjut. Satu apa? Ya, pamundur dulu to, to. Pabela-bela bang mereka. Salam satu kubu. Berangkat terus. Oh, berarti dalam ki. Apa? Apa bilang? MC. MC. Iya. Tallu raka oto dipake te? Iya. Oh, bitin teri jolo. Lama makan mati pemirsa, pasede no makan kopi di lokasi to, saba' la mangiru' kopi makan to le rampokan. Anu, batu begitu, cepat patah kalau anu. Kalau besar. Tapi ada tuh yang besar sekali di atas. Laut dulu tuh. Yang nabilang orang batu apa lagi itu yang dimasak? Batu lodang apa? Begitu. Iya. Iya, iya. Malosso ki do daku te, guys. Ya, tadi pe pulau sini, tadi satu kali aku. Eh? Satu kali. Bah. Iya. Oh, donakang mole. Tiga batu kita ambil hari ini, guys. Dari Saloso kita mau bawa ke Malakiri di Tongkonan Parainona, Malakiri. Untuk simbuang batu Rambu Solo' almarhum Kakek Rida di Tongkonan Parainona, Malakiri, Toraja Utara. Oke, baik, kita jeda dulu pemirsa, kita akan kembali nanti. Terima kasih dan sampai jumpa. Iya, Pak. Sila reke.